Assalamualaikum Barai Sadaya Kang Dulur lagi. Masih suasana lebaran, minal aidin wal faidin. Dan ini suasana hujan di kampung ya, yang males kemana-manain. Enaknya diam ngopi. Hatur nuhun anu tos subscribe, karena subscribe bisa membuat obat semangat. Hatur nuhun pisan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Suasana hujan. Suasana hujan beraya, hujan di kampung mah males ngapa-ngapain. Lamun geus diem teh diem di rumah. Hujan, sore-sore hujan. Masih suasana lebaran tapi hujannya masih hujan. Dan hujan pun masih air. Males ngapa-ngapain. Ini berena. Hujan lu gelodok. Ayam lewat pas ngelaparan. Hujanan jalan ge sepi Kang Dulur. Entak betah lamun cicing di imah masih duru minum si kopi. Suasana hujan di kampung mah begini. Suasana hujan. Suasana hujan beraya, hujan di kampung mah males ngapa-ngapain.
lamun geus diem teh diem di rumah. Hujan, sore-sore hujan, masih suasana lebaran tapi hujannya masih hujan, dan hujan pun masih air. Males ngapa-ngapain. Suasana hujan beraya, hujan di kampung mah males ngapa-ngapain, lamun geus diem teh diem di rumah. Hujan, sore-sore hujan, masih suasana lebaran tapi hujannya masih hujan, dan hujan pun masih air. Males ngapa-ngapain. Iya berenang. Hujan lu gelodok. Aya nu liwat pas ngelaparan. Jalan ge sepi Kang Dulur. Entak betah lamun cicing di imah masih duru minum si kopi. Suasana hujan di kampung mah begini. Suasana hujan beraya, hujan di kampung mah males ngapa-ngapain, lamun geus diem teh diem di rumah.
Hujan, sore-sore hujan. Masih suasana lebaran tapi hujannya masih hujan. Dan hujan pun masih air. Males ngapa-ngapain. Hmm?